Praise the Lord to everyone. May the Lord bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. Today I want that you may think with us together. Taowa tenyih teman phei jamshe nang-o tei ütaolak jingne tao hatüo nyüo tamnang. Today I am not here to preach you. Tenyih tao hatüo preaching phapu yeje. To transform your family, it is in your hand. Noksa ja lei jai tamlak jingne nang yak me ngohnang hatüo jeng ihunang. We think that sometimes we are not impacting someone's life. We are doing our work, we are doing whatever we want, we are not impacting someone's life. But I want to tell you how we impact others' life, whether good way, whether bad way. Tenyih nange tei tüonang, taowe lingpu toishao, aowe yenge peang, aowe hatüo ke yenge sheyange, toi meng ne jiapoi, nange lingpu toishao me, ümei ne jiapoi, hatüo ke tainang. Whether knowingly, whether unknowingly, we are influencing someone all the time. Tüokhei nange yeshingpe shingjang shinge teman-e nang toishao kahtalan tangme hao tamnang. How? Hangke. Suppose I am a father. Lepu ja me taowa payong jan mengnang. There are many youngest people. Mapu hayimlan ngohnang. God has appointed me Kahwange yele tamnang. As a leader of my family. Tao noksa ja me, tao woipa ja ne Kahwang le ngaiya. How do I walk? Hangke tao kemlak. How do I talk? Hangke tao ngaolak. How do I behave? Hangke tao nyoi ngoh wanglam haolak. This all youngest people are watching. Hatüo mapu te kat, hatüo hayimlan te lei ngohnang. A small example. Lepu ja me. If I'm sitting around with my friend in my home and I'm drinking alcohol and eating tambul and doing all kinds of a nonsense, we might be thinking we are enjoying, but the youngest kids also watching this. Teman hatüo ke mapu kahtalan peiyange teman-e hanghe hahyang kai, hahyangpu hatüo ünu hahyang hei, hahpu nang, hahpu talap, nang hahpu sika, nang hahpu yu shei kaiye hatüo hayimlan tangme hatüo impact ne menge tamnang. So what we are impacting, have ever we thought? Hangke nang hayimlan tangme hatüo lepu nang hatüo ampu pa hilam nang hao tamnang nang aopu tei tao ya. What message we are giving to our youngest one? Hanghepa lepu mei ne nang ampu pa hi me nang phanangki. They might be thinking, Iman ao shingpu iman tei tao. Once I will grow up, Aope tao jong ya pei. I will also eat like that as my father is eating. Tao hatüo ke üpa hahyangpu ke tao hatüo ke kemlak she hatüo ke hayimlan-o tei taonang. How he enjoying with the friend, I will also doing. Hangke i hipak wün ne iman i hipak wün ne hatüo ke enjoy ne mengpu. Tao hatüo ke tao yanu tao hatüo ke wünlak she hatüo hayimlan ne tainang. You do not know, but I seen in the reality. Tao nange yeshing nok, nange tenyih nange yeshing nok hüyangpoi tao ütingpa hatüo yaphan tao ngeyangki. When these kids go outside, they also practice as the same in the role play. Ah, Papa is doing that. Let's do the acting. Tüokhei aope hayim hatüo ke kem ya pei kem wante, o, üpa hatüo ke linghangki tao hatüo ke lingha she i tainang. Impacting. Hatüo nang mepu lepu hatüo mengpa lam me iman hatüo junnang. Knowingly or unknowingly. Nange shingjang shinge hüyange üshingpa hatüo ke hayim ja menge tamnang. If we are elder son or elder daughter of the home, Nange jeyongpa ne noksa me nange jeyongpa ne mengkema, nyayongnyu ne nang mengma. How do we impact our younger one? Nang hangke nang tokpheipu nang nao lante nang hangke impact ne menge nang lepu ja ne haonangki nang yung wanglam. So we started to watch the reel and day night serials and go outside and come very late in the home. The youngest one also watching this. Teman-o hatüo ke phone me yeji jipu te teman leinang, reels, serials te lei, serial te leinang leiyange ünyu noksa te shonne wangnyak phapan hatüo ke yepu ne mengkema nang pheipu nang naolan-e hatüo lei ngohnang nang yu ngoh te. And as we behave in home and outside, they watching. Teman-e noksa me wanglam lampu hei, chingyang noksa me nang hangke wanglam lam hatüo hei nang tokpheipu nang naolan-e lei ngohnang. What we are giving message to younger sister and younger brother? Ampupa hi lam me nange nyüo tamnangki. They might be think, Iman-e tei taonang. As my didi and as my sister and as my elder brother doing when they grown up, I will also do the same. Iman-e lingpu ke tao hatüo ke aope jong ya pei tao jongpu mengma ünya ke üjei ke tao ling. I will also get phone. Tao hatüo ke phone lingnang. I will also go with my loved ones in the bike and wander here and there, and I will have love and romance. What example we are giving to our kids? Ampupa hi lam me nange lepu jon phanangki nang naolante. We are giving. Teman-e hatüo lepu ümeng ne jepu, ümei ne jepu teman-e phanang. Sometimes we impact others' life. Hatüo kemu teman-e ülao kahtalan tong hangpu. Knowingly and unknowingly. Üshingpe shingjang shinge teman hatüo phanang. But I want to tell you something. Taowe numante ihupu-a. What the Bible says. Hang Bible me ampu pai. Book of Matthew. Matthew me ipu-a. Chapter 5. Chapter 5 me ipu-a. 15. 15 me ipu-a. And 16. 16. This will be the conclusion of your life. Hatüo me taowe numante ihupu-a. Your life will be blessed. Nang nyoi, nang üyin moiman tamlak. Jesus says, "No one burn the lamp and hide under the vessel." Tüokhei, aowe hatüo wüntik ja, jao anglak jingne, pha, üshang, üsha me jao anglak jingne tonpu wüntik yeje. But people keep on the stand. Hüyangpoi hatüo wüntik ja stand me angyange, üshei tang me te tamlak jingne phapu wüntik. Whole home will fill with the light. Ja lan ja aope üsha noksa ja me wüntik te yape hatüo üshei noksa khongkümpu te te tamnang. Those who are out in the darkness, they will come in. Aoyin wangnyak me ngoi, wangnyak me ngohpu kahta janoi, hatüo te üsha te onglak jingne te tampu ngohnang. Verse 16 says, Verse 16 me ipu-a. In the same way, Tüoke mu. In the same way, Tüoke mu. Let the light of God may be illuminated through your life. Tüokhei hatüo nang wangngai kaiyange mapu kahtoknyu üshei me nang wangngai te tamlak jingne ipu. It means the good work. Tüokhei hatüo nang toishao ütingpa, nang toishao ümei, nang nyoi ngoh ümei kaiye kahtalan tang me hao tamlak, leppu ümei ne jonne tamlak jingne ngao ngohnang. My dear brother and sister, Tüokhei tao ken me nyanang jena. It's in our hand. Tüokhei nang menge tamlak, linge ye tamlak, meiye tamlak nang yak me ngohnang. How to build our family. Hangke teman noksa linge tamlak. Because somewhere we giving impact to other people, whether knowingly, whether unknowingly. Tüokhei ampu nyoi jing me jiapoi, nang nyoi ngoh wanglam kaiyange, ümeng ne jia, ümei ne jia, nang yeshingpe shingjang shinge, mapu teman hatüo hao tamnang. Whether we are pastor, whether we are youth director, whether we are deacon, whether we are leaders, for both of us, we are impacting to the people. Tüokhei nang pastor ne meng yahpoi, leader ja ne meng yahpoi, hüyange aope youth director ne jia, deacon ne jiapoi, deaconess ne meng yahpoi, üshei me nange kahtalan tang me nange leppu ja ne üshei me jonne kemnang, kahtalan-e nang me leppu ne kemnang. Let's examine. Tüokhei nang üyin teman üyin tei ütao ha nange ampupa hilam me kahtalan-e leppu ja, leppu ümei ne nange jonne tamnangki ya, leppu tüopa tüoki ya she leppu ümeng ja ne nange jonne tamnang. How I should behaving in the church? Hangke tao yopnok sha me nang hangke nang wanglam haonangki. Do the same way we behave when we sit with the friend and we go out, whatever we are doing. Don't think that no one watching. We are impacting. Tüokhei yopnok me nang hangke haonangki, nang yopnok me haoyange taipu chingyang me nang hangke nang wanglam haonangki. Nang tate nang yopnok sha me ngepu kia nang ülao kanting me yingohlak sheyange nang aopu yingeklak nyoi ngoh wanglam ma she nang aopu tate yangpoi. Nang nyoi ngoh kaiye kahtalan ja ya she hao tamnang. Nang nyoi ngoh ja kaiye kahtalan toloimeiye tamnang, kahtalan linge ye tamnang. To being a Christian people, what we post on social media, what we watch, everything. Tüokhei teman Christian kahta jao teman-e Kahwang hayim ja ne mengyange teman-e social media me nang hanghipa media me hanghipa post mengnangki hatüo kahtalan ja me impact ne menge tamnang. We are impacting someone's life. Tüokhei teman-e kahtalan tang me ya she hao tamnang, kahtalan tang me linge ye tamnang. But it is up to you. Tüokhei hatüo linge tamlak hüya menge tamlak hatüowa nang tang me, nang yak me ngohnang, ü yak me ngohnang. How we are impacting. Hangke teman-e kahtalan tang me leppu ne jonangki. This is the time that we need to think very seriously. Tüokhei hatüo hipak ngohnang teman-e yonge lu tailak, yonge shangnyak-e kahtalan ta teman-e üyin tai tüolak Kahwang jingne teman-e lu tailak. Word of God says, Kahwang ngao me ipu. Let the light Tüokhei nang me ngohpu wangngai will be illuminated before the people. Nang me ngohpu wangngai ümei, nang me ngohpu nyoi ngoh wanglam shemeipu te tamtüoh, hao tamtüoh shipu ngohnang. My dear brother and sister, Tüokhei nyanao jeinaolan. I don't have many words to preach you. Üme hang meiyange yenang konyaolak jingne. But I want to tell you, Hüyangpoi tao ihupa. You are the chosen one. Nange Kahwange lipu hayim ja ngohnang. Come in the relationship with God. Tüokhei Kahwang phei relationship yahne ngangtüoh. And read the Bible. Hüyange Kahwang ngao ine ngangtüoh. You will come to understand Nange Kahwang ngao ine wangpu kaiye nange Kahwang ngao hanghe nyanne ngoh hatüo shing ya. What I am doing. Nang hanghe ling ya, hanghe ling. This is the time to turn to God. Tüokhei hatüo hipak Kahwang shishao te peilak hipak ngohnang. And think that Tai tüoya. Which way I need to impact our coming generation. Tüokhei, taowa ampupa hi lam me leppu ümei jane jolak shi. Taowa ampupa hi kaoka me tao, tokphei me jongpu generation hayimlan, ünao yemanlan, shishao me tao ampupa me leppu ümei jane tao kemlak shi nang tai tüoya. May God bless you. Kahwang moiman pha.